Good evening to each and everyone. Ripengrang, da·alde anga Rombagriona camping ka·na gita re·baa. Daken da·o anga ia biapona sokbae an·tangni tent ra·bagipako skanggipa setup ka·chengna amenga. Ong·ade ong·bebea ripengrang. Mainanoba life is really short. Uni gimin sometimes an·ching enjoy ka·naba nanga. Myself, anga an·tangde da·o dake buring bolgrim, nature baksa totally spend ka·na ska. For me, namen peaceful-ba ong·a, pollution-ba dongja, whether air pollution ong·ja maina, noise pollution ong·ja maina, except da·o matni mikoarang aro uandake chi gam·arang, bol bijak ga·akarang. Wow. Namen suk ong·a. Peaceful ong·ade ong·ancha amo, ia biap man·chade aroba. After a while, tent ning·ao napeming an·tangni ra·bagipa cha·anirangko prepare ka·skana am·enga dinner-na mo. Da·alni dinner-nade, ripengrang, anga hot dog-ko tarieming cha·na amenga. Uni gimin I bought some chicken sausage-ko ra·baen baksa name dakeming mix ka·eming, stuffing ka·eming, suk ong·e cha·na nanggen mo. Namen okke dokkrengaha anga. During camping, basakobade dingtang dakgipa cha·anirangko tarie cha·na ska. Along with that, aro green veggies-koba add ka·an baksa kosako mayonnaise-ko rudapeming suk ong·tile tariesa cha·na nanggen mo, ripengrang. Angnade ian skanggipa first time hot dog-ko tarie cha·chengenga. Uni gimin, I'm really happy aro kusiba ong·a. Maina ian angni first time ong·eming tarie cha·chengao toa ong·ode, wow, I will feel so great. Namen toaba tojok, uni gimin suk ong·pile cha·aba cha·ataha. Aro da·ode black coffee ringna skani gimin, black coffee-koba tarie ringna amenga, tusina skang. Pringni bako changkateming coffee tarina gita am·enga aro uandake mijal chicken sausage-ko fry ka·gija wa·alo su·srakeming cha·skana am·engamo. Indakgipa weather-o black coffee baksa aro breakfast cha·joljol view-ko nie dongora namen suk ong·a ba an·senga. Maina nature is always the best mo. Uasan ong·gijaba nature-de maming saloba attention-kode am·jamo ripengrang. Da·alni video-de iasan ripengrang, aro na·song ia solo camping video-ko namnikgenchim ong·a ong·ode share ka·pabo nang·ni ripengrang baksa and with the loved ones, aro uandake like, comment and ripengrang namen ong·bo pangnan.